Oria Akenya marathi na mbere na kuiyukia mitaratara iria igitwo ni ministry ya ugima wa mwiri niguo kwithema kurwara na gutamba kwa murimu wa COVID-19 yukanetie na kiguni igia kunyibia mirimu iria yumanaga na giko ta typhoid. Murugamiriri wa motungata mu ugima wa mwiri kaunti-ini ya Narok Daktari Francis Kio ogite kumarira murimu wa COVID-19 watuthukire guku bururi-ini namba ya mirimu ino ni gwite na gikiro kinene. Due to the newly acquired or emphasized practices of hand washing, hygiene, keeping distance, we have seen a reduction in quite a number of conditions. These include diarrhea conditions, airway infections such as the common cold, pneumonia. Gwithamba njara mabinda kwa mabinda gwikurukitie mirimu ino na gicunje kia 50 bari igana. Daktari Kio akiuga uyu ni undu monete ugikira binya mitaratara ya urigitani gicigo-ini giki kuona ona mubitha mo ugima wa mwiri marathiururuka na micii makimenyithagia muingi bata wa kwiga utheru. For diarrhea conditions, you've seen a decline from more than 5,000 cases of diarrhea reported in the entire county to 2016 at the end of June. That is more than 50% reduction. Ni undu wa ageni aria mokaga kaunti-ini ino kwirorera nyamu cia kithaka. Arigitani aya mugite ni manyitanire na kaunti ugutigirira kuria ageni maracera na gukoma kuri na mai na thabuni na mubango muiganu wa kuthingiriria andu maikare makithambaga. Masemara saa hizi kama kuna sheria ambayo imewekwa na serikali watasingatia vile, kama ni hapo kwa gate ya Kinani iko sawa kabisa. Mesha manzile zote ambazo zimewekwa na serikali watasingatia. Nashukuru sana kaunti yetu ya Narok kwa kutuwekea maji kwa wateja wetu, wakikuja wananawa na kuosha matunda. Inatusaidia mahali kubwa sisi kama wanabodaboda, tunakuja tunanawa mkono na kusanitize. Hapa tuko sawa kabisa. Mwingi wa gicigo giki ukoretwo mubari-ini wa mbere kuiyukia mitaratara ya kwithamba njara na makimenyaga kana matekumenya thengia na kwigitira kurwara murimu wa COVID-19 maraethema nginya mirimu iria yukanagia na giko. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi wa Ndia wa Muriithi.